أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 28 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu hoi ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, ziín militari ókkol asé, híinottún de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, híine dhoilla dhoilla thoón ókkol kobza goijjíl de híin, Mog bagi ókkolor de asé, híinor mazé hókumot solaitó nodibó hoiyaré, ziín militari ókkol asé, híine de asé arekbar wafes loi félar mari mariyaré, hénka hoódde híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró ziín niki militari, ARSA, RSO ziín asé, híine de asé awam pablik 60-70 zon foijjonto maincóre de asé zulum goijjé militari de ARSA, RSO miliyaré, hén hoiyaré Mog bagi ókkolor midiyar mazé, Mogor midiya ókkolor leikké de dahá zar, ar kessú midiyar mazé 66 zon hén hoiyaré leikké de dahá zar. Hás gorí de asé híinor babute kessú hotá hoiyúm, ziín niki Mog bagi ókkole misá zúth elzam ókkol lagat de asé, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi ar de asé ziyán Bormar bútore Mog Udaing hoiyaré thoón asé de asé, elaka híyanor uore militarir torfóttun becá beci hámla gorónor zoriya, becá beci maronor zoriya, becá beci Mog bagi ókkol gáil óiye, becá beci Mog bagi ókkol moijjé hén hoiyaré hoódde asé, híinor babute kessú onorar hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé Arkanor bútore Mog bagi ókkole 17 wán thoónor mazé 14 wán foijjonto thoón ókkol Mog bagi ókkole ziín kobza goijjíl de asé, ziín 14 wán foijjonto ziín Mog bagi ókkole thoón ókkol, elaka ókkol kobza goijjíl de asé, híinoré de asé militarir torfóttun, hítararé de asé híinor mazé hókumot solaitó nodibó, hókumot solaibálla saádde Mog bagi ókkole honó hálotor mazé solai nofaribó hén hoiyaré hoódde dahá zar. Aró din bodin de asé militarir torfóttun zobordos hámla goríbolla buli toiyari ókkol lor hoódde héndilla dahá zar. Ya, ehón de asé bút soledde hétolla buliyaré de asé militarir torfóttun de asé Mog bagi ókkoloré hámla hom gorér. Ar de asé bút baade zodi hámla gorá foredde óile zobordos goríyaré ziín Mog bagi ókkol asé híinoré hámla goríbo. Aró ziín Mog ókkol asé híin 14 wán thoón loiyaré de asé hítara alok goríyaré de asé hókumot solaibolla ziíne kucíc gorédde asé. Dhoilla bodhoilla fítina de fosad sísti gorédde héçe bútore de asé zibá Mog bagi asé híbaré de asé lombor wanor mazé loiyé hén hoiyaré militari kaunsilor midiya ókkole leikké de dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkole thoón ókkol, elaka ókkol kobza goijjé de asé híinor mazé militarir torfóttun honó hálotor mazé Mog bagi ókkoloré hókumot solaitó nodibó hén hoódde eriya. Aró USDP r parti híba loiyaré ar militarir torfóttun hoódde hondilla hén óile ziín niki átiyar dóijje de parti ókkol asé, dhoilla bodhoilla pablikor uore hámla solaiyé de, zulum goijjé de parti ókkol asé, híinoré bútor forolota mara cúru goríbo hén hoiyé de asé. Zibá niki USDP r parti asé, híba zodi bútor mazé ziti failleyó no failleyó de asé, USDP r parti loiyaré, militari loiyaré de asé, becá beci maribó hén hoiyaré hoódde dahá zar. Toi aró militari kaunsilor torfóttun hoódde bútor baadolota ziín Mog bagi ókkol asé, híinoré de asé zobordos goríyaré becá beci maribó buli hoiyaré hoódde dahá zar. Toi ziín niki aró militari edde ARSA, RSO r uore de asé elzam ókkol lagaiyé de dahá zar, ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol loiyaré ar militari ókkol loiyaré de asé 60-70 zon foijjonto awam pablikor uore zulum goijjé dóri felaiyé hén hoódde híinor babute Mog bagi ókkolor midiyar mazé dhoilla bodhoilla manúic ókkole lesti loiyaré, farar nam loiyaré de asé, fottí ezzonor nam loiyaré de asé, Mog bagi ókkolor midiyar mazé dhoilla bodhoilla ziín Mogor midiya asé, híinor mazé de asé, Mongdu adde Busidongottún zanaiyé hén hoódde dahá zar, ziín militari asé, ARSA asé, RSO asé, híine de asé, 60-70 zon foijjonto manúic ókkoloré zulum goijjé hén hoiyaré hoódde dahá zar. Aró kessú kessú midiyar mazé lekér 66 zon hén hoiyaré hoódde dahá zar. Ziín de asé ARSA, RSO militari asé, híine de asé, 60-70 zon foijjonto maincóre zulum goijjé hén hoiyé de dahá zar. Híin de asé Rohingya koumor torfóttun Mog bagi ókkoloré zanaiyé, Mog bagi ókkolor midiyar mazé hoiyé hén hoódde dahá zar. Ziín hás gorí hók hotá hoitó sailé híin de asé misá zútha hodún elzam din bodin de asé ziín niki Mog bagi ókkole hoiyaré aiyé, pablik ókkoloré, sibiliyan ókkoloré zulum goré, folana ARSA ye, folana RSO ye, héndilla misá zútha elzam ókkol din bodin hoiyaré aiyé de asé, yá de asé militari gola di dibó uçé. Ziín sóiyi asé héçe de asé militari batfarok goré, ziín militari de asé nahók zulum goijjíl de Rohingya koumoré, ziín militari musolmanore de asé forok goríyaré Rohingya koumoré zulum goijjíl de asé, híinore de asé musolmanor partir mazé, mujahidin ókkolor partir mazé join gorí diyé, ziín Mog bagi ókkolor midiya asé híine. Hás gorí de asé híinottún fitna sristi goríbolla, híinottún zogora goríbolla saádde, ziín Mog bagi ókkol asé híine de asé rehái no farar, ziín de asé militari ehón becá beci marer, ar Mongdu Busidongor mazé de asé ARSAr mujahidine ar dhoilla bodhoilla partir báin de Arkanor mazé din bodin marat asé. Ziín musolmanor dhoilla bodhoilla parti ókkol asé, híinoré de asé etek goríyaré hotá ókkol hoódde ar ki goríbo zaga de no far, daibolla moto no far. Hás gorí de asé ziín musolman ókkol asé, ar Rohingya koum, onora biccác no daiba buli añí acá gorí. Toi hás gorí aró ziyán Mog Udaing asé, Mog Udaingor mazé de asé militari loiyaré de asé Mog bagi ókkol loiyaré din bodin maramari, zobordos maramari ódde asé, híinor mazé de asé becá beci Mog bagi ókkol morer, ar de asé Mog bagi ókkol becá beci gáil ór, aró militari marar zoriya ziín pablik ókkol asé, híinot de asé becá beci gáil ór, din bodin morer hoódde héndilla zana zar. Hás gorí de asé militarir torfóttun endilla gorí marer Mog bagi ókkoloré, ze farar mazé, ze zagar mazé uggúa Mog bagi asé, zaga híyan de asé fura di féle, zali di féle, saf gorí de asé. Hás gorí Bormar bútore zibá Mog bagi hoi nam asé, híba de asé becá beci fitna, becá beci hóraf íba, hén hoiyaré de asé militarir torfóttun din bodin lekíyaré aiyé de dahá zar, din bodin de asé militarir torfóttun de asé Mog bagi ókkolóre maribálla bóliyaré toiyari ókkol lodde, aró mozbuti ókkol lodde, héndilla hoiyaré aiyér. Hás gorí Arkánor mozlum musolmanor báiyaindóre añí ekkán hotá hoiyúm, Moge Moge ducmone ducmone baziyaré ítara dóngco ói zagói, añárattún hínor mazé matá gamaibár, tension goríbar honó hálot nái. Hás gorí de asé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, ARSU, Islami Mahaz, ARA, ziín asé híine zodi ettefak óiyaré zodi Arkanor mujahidin ókkolé, hé báiyain híine zodi ettefak óiyaré zodi Arkanor Rohingya koumor hókolla zodi ettefak óiyaré zodi ham goródde óile, zoldittú zoldi añárar decór mazé, añárar Arkanor mazé añára zai fariyúm bóli acá gorí. Incállah, summa incállah, Allah pake añárar Arkanoré zoldittú zoldi azad gorí dibou. Ettefak óiyaré zodi fottí eggúa báiye zodi Arkanolla zodi mehénnot goródde óile, hás gorí de asé onorá añára bekkún noróiyo, Allah pake Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribálla kobul gorók. Toi aró Bangladecor de Bormar bordaror mazé de asé dhoilla dhoilla fitina ókkol sristi ór, ziín Mog bagi ókkol asé híinor duara, ziín Bangladecor estániyo manúic ókkol asé, hítara de asé guru soraitó zai no farer, ar de asé zal mariyaré mas háito zai no farer, hái no farer, loi no farer, beca beci toklifor mazé fori giyói, ziín Mog bagi aiccé 2024or mazé híinor duara. Hás gorí din bodin de asé Bangladecor BGBr torfóttun, sorkaror torfóttun bordaror de asé beca beci kothin gorí félaiye, sokto gorí félaiye, beci úñciyarir sáñte fara ókkol der. Hétolla Mog bagi ókkole dhoilla dhoilla háiddo ókkol, ration ókkol no fadde híyanolla bóliyaré ítarattú dhoilla dhoilla misá zútha elzam ókkol, ziín Bangladecor bordar elakar mazé bocobác goródde manúic ókkol asé, híinoré yó Mog bagi ókkole dedde dahá zar. Ziín niki mas háito zaile de asé doriya no faraileyo bordar kros goijjé bóli hoiyaré kessú kessú maincóre dhomki de, ar kessú kessú maincóre Mog bagi ókkole dóri loi zagói de héndilla dahá za. Toi hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkol asé híinoré dóngco goríbolla bóliyaré, híin loiyaré lorai goríbolla bóliyaré añárar mujahidin báiyain de asé Arkanor zobinor mazé lorai gorér. Hás gorí hítaralla dua goríba. Arkanor mazé ziín mujahidin ókkole lorai goródde asé, Allah pake taráre fottí ekkán dinor mazé de asé kamiyabi goródde dahá zar. Kafer ókkolor mukabelattún onorá farodde óile bekkúne mujahidin ókkolólla dua goríba. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.